Nowy rok i pustka. Pióropusze kolorów strzelają w górę, witając nowy rok. Lecz nie dla każdego jest jego blask i uśmiech na ustach rozjaśni twarz. Tak trudno jej się pogodzić, kiedy w ręku trzymamy kielich, a w nim życzenia skryte, które od lat wypowiadamy szeptem. Wokoło wielu przyjaciół i znajomych my pozostajemy sami z marzeniami. Co rok są naszymi oczekiwaniem na dzień i chwilę. Lecz czy doczekamy się szczęścia za dnia i skończy się koszmar nasz? Czy dalej popłyną strugi łez i odległy horyzont, z którego coraz słabiej możemy zobaczyć? Chodzimy jak ślepcy, szukając nie cienia, lecz dłoni, którą poda nam ktoś. Lecz najczęściej ona jest tylko chwilą, za którą potem dostajemy bólu moc. A my chcemy dotyku jasnego, w promykach słonka i barw zatopionych. Nie karmić się ciągle marzeniami, lecz uchwycić rąbek jasny. Wtedy dopiero on serce przestanie łkać, kiedy co cieniem stanie się jawą, a my, jak te motyle, wzlecimy pod niebiosa, wołając, że szczęście trzymamy w dłoniach.